Kedam tangjang mini pai kithom arni adapa pormalom Taiwan adera hempi Taipei along 7.5 magnitude aja kong kithia chekli thepo kahijuk penajok bang troxi atum apran dam nang juilo lapen bang pharu troxi sose rata tuma bangke arenga hu keso duna jok si chelang nang rintilo bang so chekli thepo ke bang ahut hem chardon ke krep duna long nonamat bang troxi kebra troxi rata tum kaching thang lok dolang pusi Taiwan okpran kilang asai kamatum pen pachini pon Kedam tanga pora ho Japan pen Philippines aphan tsunami ke Japan geng ke than mega potsi bangso chekli ke bang ta hai puta than pon Fire Authority a hin pen ke than pon atengke kaching thang lok bang troxi ke bra troxi ang bong pen bang troke ba bang ke long pon etlo ke long pon bang troke ba tum anta arenga hu ke so sai desi long pon lo lapen non an ka doka ve bang pharu troxi ra thom ke bra trok an arenga hu ke so aphai pleng tang lo pusi sarkar pen pachini pon Taiwan Monitoring Agency hin pen ke than pona tengke bangso chekli thepi ada por phai trok sira minute phok kebra ner kep apora hut UP long penang ke chenga hut ke 7.8 aja kong pen sinang pang chenglo seta ladak Taiwan along anabang ke 7.2 magnitude anaja kong pen sinang hi juglo pusi than pon Non Taiwan along lapuan 7.5 magnitude aja kong kithe nang kahi joke ningkaning koira pho PC bangso chekli banglo pusi Taiwan Director of Taipei Seismology Center pen than pachini pon International Desk Report KTV News